Wow, teman-teman, ada 4 mobil. Yang pertama warnanya kuning, yang kedua warnanya merah, yang ketiga warnanya biru, yang keempat warnanya oranye. Oke, kita akan membongkar mobil yang warna kuning dulu ya teman-teman. Mobil off-road warna hijau. Ada bus Rogi teman-teman. Ada truk tambang. Oke, mari kita bersihkan. Sudah bersih teman-teman. Kita bongkar lagi. Bus Lani teman-teman. Mobil Beko. Mobil off-road teman-teman. Oke teman-teman, mari kita bersihkan. Sudah bersih teman-teman. Oke, kita bongkar lagi teman-teman. Dinosaurus warna kuning teman-teman. Mobil off-road warna merah. Loader. Oke teman-teman, sudah tidak ada. Mari kita bersihkan. Oke, sudah bersih. Kita bongkar lagi teman-teman. Loader. Beko keruk. Oke teman-teman, mari kita bersihkan. Oke, sudah bersih. Mantul sekali.